Tahukah kamu, ada kepercayaan kalau kucing tuh penjaga gerbang ke dimensi lain? Klik subscribe, biar kamu nggak salah lewat pintu. Kalau kucingmu duduk melotot di pojokan. Di beberapa budaya, kucing dipercaya bisa lihat hal-hal yang nggak kasat mata. Makanya kadang mereka duduk mandang ke sudut ruangan, lama, diem. Sebenarnya, mungkin dia lagi ngejaga portal kecil biar nggak kebuka, atau cuma lihat cicak. Tapi ya, siapa tahu. Jadi, kalau kucingmu tiba-tiba kabur tanpa alasan, mending ikut lari juga.